МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. МухӀаммад, абизе бегьула бащдаб гӀумру Расул ХӀамзатовца цадахъ арав чи вугин мун. Ну, гьеб киназдаго лъала, бокьилан цо нужерго ккараб-тараб жо бицине. Исана 100 сон тӀубалан нилъер цӀар рагӀарав шагӀирас. Жиндир мунагьал чурив Расулил 100 сон тӀубалеб буго, гьеб ккола гӀасра. Расулилгун дир лъугьарабщинаб жо бицани, букӀарабщинаб жо бицани, МухӀаммад, гӀемер заман къваригӀуна. Дица жигар бахъила къого бицине, гьелъул хӀакъалъулъ доб цебел нухалъги дица дуда бицун бугьана, тӀехь хъвалеб буго, хъван бахъун буго уже, хъван бахъун буго, кватӀижего Бичас бичани, Аллагьас хъван батани, къватӀиб бачӀине буго. Расул дида лъалаан школда цӀалулесда нахъего. Гьев лъаялъе аслияб гӀиллаги мурадги букӀана, Расулил кучӀдул дие рокьулаан, гьезде бугеб рокьиялъ дунгоги хъвадаризе байбихьана, поэзиялде ва шигӀрулде бугеб рокьиялъ дунгоги хъвадаризе байбихьана, гьеб, гьесул поэзиялде бугеб дир кӀудияб рокьиялъ. Гьеб букӀана аслияб гӀилла дунго хъвадариялъул. Школ цӀалулесда нахъего дица гьесул кучӀдул рекӀехъе цӀалулаан, лъалаан, дун батӀи-батӀиял, данделъабазда батӀи-батӀиял отчётный концертал рукӀунаан цере, концертазда гӀахьаллъулаан, дица цӀалулаан, декламировать гьарулаан Расулил кучӀдул, батӀи-батӀиял кучӀдул, батӀи-батӀиял соназ хъварал. Цинги школги лъугӀун дун эхеве гочараб мехалъ, Кукрекалде гочараб мехалъ, гьелдаса нахъе дие рес щвана мунагьал чураяв Шахтаманасулгун Даганасул кумекалдалъун Расулгун лъай-хъвай ккана. Гьелъул аслияб кумек гьелъие гьабуна дие хвел гьечӀев Шагьас. Гьанже Шагьас гьабуна гьесулгун дир лъай-хъвай. Гьелдаса хадуб нилъ гӀемер дандчӀвалаан Расулгун гьанив. Цинги дун литературный институталде Москвалде ине, творческий конкурсалде дирго асарал ритӀана дица. Гьел ритӀун хадуб дихъе бачӀана, мун принимать гьавун дун восун вугин, творческий конкурсалда ворчӀанин мун, гьанже экзамен кьезе ине кколаан, экзамен кьезе ине ккани, дие къваригӀулаан Союз писателдаса направление. Гьеб направление босизе ана дун Расулихъе, мунагьал чурав Шагьуги кӀалъана гьесухъе, дун иналда цеве. Ана инеги ун, гьеб мехалъги Расулица абуна, цӀалилаха дурго кучӀдул. Дица цӀалана лъабго-ункъо кечӀ, кӀиго кечӀ гъосие бокьана, лъикӀаб къимат кьуна, цояб лъугьун гьечӀин абун. Гьелдаго цадахъ гьес гьебго къоялъ дие кьуна направлениеги, направлениеда хадуб Шагьасул гьарилда рекъонила дица, Пименов абун вукӀана доб заман литературный институталъул ректор, гьесухъеги кӀалъалила жив, дуе кумек гьабейин. Дица абуна, Расулие, дун гӀурус мацӀалда лъикӀ цӀалулев вугинчӀин, лъикӀал къиматалги гьечӀин, жиндиргила хъвараб изложение диктантила жиндир багӀараб букӀанила, багӀарал хӀарпал гӀемер рукӀанила, ритӀизарун, гӀемер гъалатӀал рукӀун, гьеб гурила аслияб, мун хъвадаризе кколила, лъазе кколила литература, СССР-алъул литератураги, Россиялъул литератураги, Дагъистаналъул литератураги, дуниялалъул литератураги, аслияб къайдалда мун тӀадчӀайила литератураялда. Гьанже дица дос малъараги гьабуна, доб направлениегун цадахъ ана Москваялде, Москваялда араб мехалда. Москвалда ана, гьениб экзамен кьуна, экзамендаги дие лъикӀаб къимат щвана, дунго цин божун вугинчӀо, дие ункъилеб щванин абун диктанталъе. Кьолез цогил устный, цогил экзамен, литератураги, историяги дица лъикӀго кьуна. Далъун ворчӀана институталда, гьелдаса хадуб Расул Москвалда вачӀанщинахъе Расулил удулзаби рукӀана, Расулов Идрис абун, цоги вукӀан дусул гӀагарав чи, дова гӀумру гьабулев, Мугунгой магӀарулав, Камил абун дусул вацал вукӀана. Общежитиялда ракӀалда буго, гьакигьунщиялда щвана гьав жанив. КечӀ цӀалулеб гӀадаб гӀишкъу-шавкъалда щивасухъе вачӀун бицун тана гьас. Гьай, жакъа бищун лъикӀаясгун лъай-хъвай кканилан. Къаси сагӀат 8 тӀубараб мехалъ, метроялъул кӀалтӀа кколин дандчӀвазе. Гьелъул берцинлъийин, гьелъул къачӀайин, заман хутӀун гьечӀо хадуб бицинин. Агьор! Кьоб мех иналде полул пица цӀураб, гьурмадано цоца цохӀо рас гьечӀо. Агьу! Ина махӀалъул одеколон гьас бащдаб шишаниги тӀаде чӀехьана. Киналго васаца данделъулав, ясгун данде чӀвазе вуго къачӀалев. Цояс костюмалда иту тӀамуна, цойгидас бортараб маргъал букъана. КӀиго гурде гьасда щутӀул анлъуца иргаялда хисун ретӀинабуна. Цо лъидаялиго горбода бараб галстук гьабуна дализе бецун. Узбекас жиндирго хатӀанаб тӀагъур гьаб лъикӀин йолда щан кьуна гьасухъе. Амма гӀемерисез рекъон букӀинин, гьасул ботӀрода тӀад лъуна ишляпа. Цинги ясазул рокъове вачун, рекъон гьечӀищилан кьуризавуна. Щибниги жоялда рекъоларел гьез гьалдол гӀунгутӀаби рихьизаруна. Гьел гӀадахъ росана живго инсуда, лъалареб хӀалалъ вас чӀухӀун къачӀана. Цинги иргаялда гьалмагъзабаца гьитӀинав чиясда гӀадин малъана. Ясалда цебе дур хӀурмат букӀине хӀалтӀуда вукӀанин дагьав кӀватӀиян. 10 чванта хирщун 5-гӀан гъурущ щиб кканигилан босизабуна. Росасе кьолей бахӀараяс гӀадин, матӀуялда цеве кьуризавуна. Гьав униб сагӀат щвана, къачӀан вахана. Цо къайи-цадахъ гьасда абуна: «Кинабго лъикӀила, пайда щибила, гьел къалал хисизе рес бугебани?» А Зугьайрат йорчӀаме, Зугьайрат, исана 100 сон тӀубала нилъер дуниялалдаго цӀар рагӀарав шагӀир Расул ХӀамзатовасул. Дуда лъала гьа, дур гьанив рокъове гӀемер щвана гъов, нужер гӀагарав чи вукӀана. Бокьилан цо кӀиго рагӀи дуцаги абизе, ракӀалде щвеял жо ратани гьединал. Расул ХӀамзатовасул абизеги тезеги гӀемераб жо буго. Цинги дида гьелдаса халкъалда лъикӀ лъала Расул ХӀамзатовги, дидаги квеш лъаларо Расул ХӀамзатов, цӀакъ лъикӀ лъала. ЛъикӀав чи вукӀана Расул ХӀамзатов. ГӀадаллъи бугев чи вукӀана. Расул ХӀамзатов абизе лъугьарани, кӀудияб гъожоялдалъун абизе ккола гъосул цӀар. КӀудияб къиматалдалъун. Расул ХӀамзатов гъоле вукӀана Расул. ВукӀинеги вуго гьанжеги Расул. Гъосул цӀар кибниги унаро. Ва гьанже ругезухъ балагьеха, щибдай кканин абун. Расул ХӀамзатовас гӀемер-гӀемераб жо халкъалъеги гьабуна, мина бан гьаб кьуна, мина жиндирго хӀалтӀухъабазеги, жиндирго лъала-хъвалазеги кьун батиларищха. Гьединго рогъзалги кьуна, минаги бана. Кутакалда таваккалав чи вукӀана Расул ХӀамзатов. Ккаралъур рагӀиги бицуна гъос ккарараб. Гьабизе ккаралъур гьабизеги гьабулаан гъос. ЛъикӀлъи. Зугьайра, дуда ракӀалда бугищ цо нуха ниж лъабалго гьанирги рачӀун гьанара гӀодор чӀун хабар бицуна, симахалъ МахӀмуд, Расулица абуна, мун вукӀанин гьаб тӀоцебесеб этаж къваригӀун гьечӀин, гьанже къваригӀана гури дуйила гьаб тӀоцебесеб этажила. РакӀалда буги? Буго. Первый, дунго лъугьун йикӀана первый этаж кӀечӀого. Цо второй этажаги букӀара гьаниб щвела, дирги ракӀ гӀорцӀичӀого, кьуралда рекъа разилъичӀогойищ дун йикӀарай. Гьедин йикӀунги, йикӀинчӀоха дун гьединги. Бугониги щибха, первый этаж цӀакъаб жо букӀун буго аб. Гьанже цо дагьаб чай кватӀараб мехалъ МахӀмуд ахӀдезе лъугьана: «Зугьайрат, доб чай белъуна гьечӀебищила?» Гьедина махсара хочӀалъул. Махсара хочӀ букӀунаан. Кидаго вачӀуна Расул гьанив. Гъоб годекӀан букӀана нижер гьалъаба. Гьанже МахӀмудги нижги дора ратараб мехалъ, вагь! Гьаниб гурищилаха букӀун бугеб кочӀо, годекӀан кутакаб. Гьаниб годекӀан жибги щайила дужеца гӀахьал гьавуларабилар, эбкепал рагӀиги бицунаб довоса унаго щун рукӀана дов довеги. Ахиралда унтизеги унтана дов гъари. ЛъикӀав чи вукӀана кутакалда, гӀадамазеги лъикӀав вукӀана, цинги гӀагарлъиялъеги лъикӀав вукӀана, цинги ахиралда цо дагьав унтуца кӀвекӀана хадуб. ХватӀалъанаха гъари. Щиб гьабилеб? ГӀадамал уналъул довги анаха. Кинабго унеб бакӀ гьечӀищха нилъер цо рукъ. Гьениб анаха эвги. Гьесдаго хадув МахӀмудги ана. Ана, алжан кьурал ратагиха кӀиялго, щиб гьабилеб, щиб гьабилеб. Я Аллагь, алжан насиблъаб батагиха эсие. Зугьайра, дуйги сахлъи, сахлъи кьегиха дуйги. Я Аллагь, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Сахлъиялда хутӀагиха, МухӀаммад, дуйги. Дуца тӀаде бахъун чӀезабулеб буго гьаб, цо дурахъалъеги абили рагӀи, гьаб нилъер искусствоялъул гӀадамазул кинабго жоха, дуда бахутӀанаха гьаб. Цоги чи ваккулароха, мун вукӀунаха гьеб, элъул интересовать гьабулев чи кутакалда. Цо чи вукӀине ккеларищха нилъер магӀарул халкъалъе цо дагьабго щиб жо гьабизе? Сахлъи кьеги, МухӀаммад, дуе, чорхол лъикӀалда хутӀаги, хъизамалъе сахлъи кьеги, хъизам рохалда хутӀаги, васал чӀахъаги, МухӀаммад. Аллагьумма амин, Аллагьумма амин. Зугьра, дуйги сахлъи кьеги, сахлъи кьеги. Аллагь разилъаги дудаса. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, нуж бахӀарго чӀваралги чӀадурахъе ругелги, нуж рагъда хутӀаралги, хвалдасан руссаралги, мугӀларо БибигӀан мехалъ, мугӀруздаго чӀаро. Нуж рагъда хутӀаралги, хвалдасан руссаралги, мугӀларо БибигӀан мехалъ, мугӀруздаго чӀаро. Шамилил бахӀарчилъи, МахӀачил таваккаллъи, тараб мех нилъер гьечӀо дуниялалда рагӀарал. РагӀула нужер калам кирехун ругониги, дур васал рукӀани ниж кӀочонги батанила. РагӀула нужер калам кирехун ругониги, дур васал рукӀани ниж кӀочонги батанила. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, МахӀадирил гамихъан Ахтиялдаса лётчик. Нуж мугӀрул росабазул танкистал командирал, мугӀруларо БибигӀан мехалъ, мугӀрузда кӀоченаро. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, мугӀруларо БибигӀан мехалъ, мугӀрузда кӀоченаро. ругелги. ГӀабдулла, нужер калам кирехун ругониги, дур васал рукӀани ниж кӀочонаги ватӀанила. Мун веказ рукӀина, ралъада веказ гьечӀела, гьайбатал нужер цӀарал наслабаца цӀунила. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Исана нилъеца кӀодо гьабулеб буго нилъер цӀар рагӀарав шагӀир Расул ХӀамзатовасул 100 сон тӀубай. Бокьилаан цо-кӀиго рагӀи дуцаги абуни. Ва гӀалайкум салам, МухӀаммад. Буго кӀудияв шагӀир, Дагъистан гьаб дуниялалда лъазабурав, цӀакъ нилъедаса ватӀалъарав мунагьал чураяв гьесул, Расул ХӀамзатовасул 100 сон тӀубай. Гьеб буго кинабго республикалъ гьабулеб хӀалтӀи, гьабизе кколеб хӀалтӀи, республикани Россиялъ гьеб буго кинабго тӀад жаваб босулеб. ГьабсагӀаталда гьале гьаб сон кинацаго абулеб Расулил сон бугин. Расулцин букӀине ккола, гьабизе ккола гьединлъидал, гьединго. ГьабсагӀатал цо дагьаб цебе ахӀи мацӀун дихъ Расулилла жидеца гьадин гьабулеб бугин абуна Шамиловский районалдаса. Цо отрывок бокьун бугин гьабизе. Дун вугеб Расул ХӀамзатовасул кариянкалъул. Дица абун, дида бажараб щибниги гьечӀин, вачӀинин абун. Гьединго Хунзахъа мочӀохъ гьабизе бокьун бугила открытие Расулил соналъул, МахӀачица цо жидее кумек гьабила гьадинал, цо ритӀи жидее цо музыкалъул рахъин буго. Гьабизе гьабун битӀана, гьабуна, ана, гьелги разиго хутӀана дидаса. Расул, Расул, Расулил цӀар бахъараб мехалда цӀунцӀру рахуна черх. Гьеле гьедин чи вукӀана гьев. Дица абулеб сагӀаталда, кивалда дун цӀалулеб мехалда, Махачкала, Дагъистан, щиб бакӀалда бугеб, щиб гьеб лъаларо дова бугеб халкъалда. Дица абун, Каспий ралъад лъалищ нужеда? А, Каспий ралъад, Каспий ралъад, дина Аллагьас. Гьадин, Расул ХӀамзатов. А, Расул ХӀамзатов. ВичӀчӀана, лъала, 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 дина Аллагьас. Гьеле гьедин лъалев вукӀана, Расулица лъалев вукӀана кинабго щиб. Гьеле гьединав чи вукӀана Расул, гьеб лъазабурав. Расулил Дагестанилан букӀинчӀищха доб заманалда. ТӀехь букӀана. Гьеб тӀехь щвараб мехалда рохуц холаан, бегьуларищ гьеб, киб гьеб щвел босизе щибна. Босизе кколарин, дица рачӀин жойин абулаан дица. Кьуна чангозе, росизе росун. Гьеле гьединав чи, мунагьал чуриги, щиб абила, гьабсагӀаталда. Дица абила, Расул хутӀун вукӀарани, жеги батӀаяб букӀуна Дагъистан. ХӀалтӀизе, батӀаяс хӀалтӀизе гьабула Дагъистан. Гьединав чи араб мехалда, цо дагьаб квер къотӀараб гӀадин лъугьун буго. ГӀумру, гӀумру, гӀумру буго гьединаб. Расул соналда, гьабсагӀат театралда диб бихьулечӀо гьабулеб жо. Байбихьизе кколаан цебего цо хӀакъалъулъ щиб гьабизе. Гьеле 100 соналъ хӀадурлъизе ккола цо моцӀалъ гуро, кӀиго моцӀалъ, лъабго моцӀалъ, бащдаб лъагӀелалъ хӀадурлъизе ккола гьединав чиясул гьабизе 100 сон тӀубайги, гьесул хӀурматги гьабун, гьесул гӀаданлъиса аскӀоб гьабизе, бецӀ хӀал гьабизе кколеб жо гьеб. Гьеб гьабизе къуват кьеги щив чиясе, сахлъи кьеги Дагъистаназе, Расул, Расулил цӀаргун батӀияб цӀар бахъичӀун рукӀин Дагъистаналъ нуж. Баркалла, МухӀаммад, сахлъи кьеги дуеги. ватани. Дуниял гӀумру гӀагарлъизе букӀинчӀо, Адам гьадин хвелидал хиралъизе букӀинчӀо. Даим лъиги цо къойги гьедин малъизе букӀинчӀо. Эменалъ ккелидал кучӀдул ахӀинчӀелани, эбелалъ ккелидал кучӀдул ахӀинчӀелани. Эбелалъ ккелидал кучӀдул ахӀинчӀелани. ПатӀимат, дида лъала, дица чан нухалъ авар театралда передачаби рахъаниги, гьеб Расулил киналго передачабазул, гьелъул кинабго ведущий гӀадан йикӀана мун, бокьилаан, исана 100 сон тӀубала нилъер шагӀир Расул ХӀамзатовасул, цо кӀиго рагӀи дуца абе. Дун дирго векалъул хӀикмат вукӀина хӀалихьалъиялде данде вагъулев. ХӀайранал кучӀдузул картаялда тӀад, тӀад магӀаруласги тела чӀинкӀиллъи. Гьединан хвана халкъалъе хирияв ХӀамзатил Расулица. Амма жакъа гьесул чӀинкӀиллъи, гьес тараб чӀинкӀиллъи дида ракӀалда кколеб буго гьеб. Ракьулъе тӀерхьунеб бугин, лъадалъе рещтӀунеб бугин. Щайгурелъул гьес нилъее аманаталъ тараб магӀарул мацӀ, цӀар, цӀва. Нилъ магӀарул мацӀалъ кӀалъалел гьечӀо. Нилъер лъимал, лъималазул лъимал гӀурус мацӀалъ гурони цоцаздехун гаргар гьабулеб гьечӀо. МацӀги гьечӀони, цӀарги гьечӀони, нилъ магӀарулал, Расулица нилъее васият гьабун тараб гӀумруялда рокьиги ракьалде адабги кибдай унеб бугеб? Абиз ккола, жакъа дирго лъималазул лъималгицин кодор ккун телефоналгин бабушка, дедушка, мама. Гьеб, гьайгьай, мекъаб буго. Мекъаб буго жакъа нилъеца гьабулеб кинабго жо, щайгурелъул школалда кьолел магӀарул мацӀалъул дарсалцин дагьлъизарулел гьечӀищ? Гьеб гурищ бищунго кӀудияб нилъер гъалатӀ? Гьеле гьелъ цо дагьаб пашманаб асар рещтӀун буго рекӀелъе. Гьайгьай, мунагьал чураяв Расул. 1986 абилеб соналъ рагьана нижер Гъуниб хъахӀаб къункърабазул памятник. Гьелдаса нахъе 16 соналъ, щибаб сентябралъ нижехъ рещтӀунагӀан Расул. Гьездаса кӀудияб барамги, рохелги гъунисезе щибха букӀинеб? 2003 абилеб хвезеб соналъ вахизе кӀвечӀо Расулида. Киналго соназ, 16 соналъ дица абуна, Расул Гъунив вукӀана. Гьеб гуребги Расулил цо-цо творчествоялъул вечерал, юбилеялъулал вечерал рачизе ихтияр щвана дие. Дун гьелдаса цӀакъ йохарай ва чӀухӀарай йиго. Расулил 70 сон тӀубаялъул барам, гӀурусазул театр. Чечниялдаса вачӀун вукӀана Дудаев генерал. Гьес Расулил хӀакъалъулъ рагӀабиги абун, гьесие хъахӀаб Мерседесалъул кӀулал кьолаго, гьес абуна: «Гьайги мустахӀикъай йигила дур машиналъул рулалда хадуй гӀодой чӀезейин», – абун, кӀулал дихъа регьана, гьелдаса кӀудияб рохел диеги щибха букӀинан, тӀолабго машина диего щварабгӀан хӀисаб букӀана. Гьедин баракатав, рохелалъул цӀурав, гӀадамлъилъги гӀадатлъилъги борхат гьавурав, гьудуллъилъги гьоболлъилъги берцин гьавурав, Аллагьасе динги бугев, ватӀаналъе хъулухъги бугев, тӀолабго Дагъистан дуниялалда рагӀизабурав. Гьес абулаан: «Дун аварав вугониги, Дие ургъел буго Аваристаналъулги, Дагъистаналъулги, Россиялъулги гуреб, тӀолабго дуниялалъул киналго миллатазул, киназулго ургъел гьабиз ккола дица. Гьединав вукӀана мунагьал чураяв, хирияв, гӀагарав, гӀадатияв, гьединавлъун хутӀила гьев тӀолалго гъунисезул рекӀелъ, пикрабалъ, ишазулъ. Расул хварал къояз, дир яс йикӀана доб мехалъ гьитӀинай жо, школьница. Щибаб сордоялъ гӀодулаана. Дида кколагӀан, Расулги хун, кинаб Дагъистан, кинаб адабият, кинаб маданият, кинаб гӀумру букӀине бугеб магӀарулазул. Ясалъ абулагӀан: «Баба, дурго эмен хварав гӀадин гӀодулего мун». Вай, дир яс, эмен вукӀанаха кӀиабилев, киса щолев цоги Расул. Амма щибниги хисичӀо. Дуниял додинго хутӀана, ургъел гьабулев чи цереца аниги, ургъалица цӀураб дуниялги нилъее тун ана мунагьал чурад. Ахираталдаги лъикӀав щун вохун ватиги, Аллагь. Рашидат, мунагьал чурав Расулица абуна, гӀагараб чӀарада чӀагоял чагӀи жеги камун гьечӀо Дагъистаналда. Мун йикӀана Расул ХӀамзатовасул чаманиго нухалъ чӀарадасезул бечедав ячарал гӀадан. Дуца Дагъистаналъеги чӀарадасезеги гӀезегӀан цебетӀей гьабуна. Бокьилан Расулил 100 сон тӀубалеб буго. Цо кӀиго рагӀи дуца абун. Баркала, МухӀаммад. Баркала букӀудиб, гьел дуца абурал рагӀаби цӀакъго гьезги тасдикъ гьабулел гьечӀищха? Мунагьал чурав Расулилги чӀарадисезулги букӀараб цо лъугьунки. Гьесие чӀарадисел рокьул рукӀараб куцалъул гьеб цо мухъалъ бицунеб бугин кколеб буго дида. ЦӀакъго гӀемер щолаан мунагьал чурав Расул чӀараде. Цебегоха, нижер мун машгьурав кочӀохъаби ругел заманалда щван гьев нижехъе чӀараде. Республикалда тӀоритӀулел гьесул тадбиразулъги гӀахьаллъизе щвана дие. КӀудияб рохелгун гӀахьаллъула дун гьесул тадбиразулъ. ЧӀарада нижецаго гьев кӀодо гьавун тӀоритӀулел тадбирал нижеца цӀакъго гӀемер тӀоритӀулеллъун рукӀана. Гьанже исанаги гӀемер яхӀ бахун, гьев ракӀалде щвеялъул тадбирал библиотекалдаги, культуралъул рукъзабаздаги нижеца тӀоритӀулел руго чӀараде, жеги тӀоритӀизе руго лъагӀел инеангиха. Мунагьал чурав Расулги, мунагьал чурав ГӀумар-хӀажи Шахтамановги рукӀана кӀудияб гьудуллъиялда. ГӀумар-хӀажи Шахтамановас хъвана: «Огь ругел гӀемерал ракьалда чагӀи чӀаго ругониги, некӀого хварал. Амма руго чагӀи, дагьал руго гьел, некӀого хваниги, жеги чӀагоял», – абурал рагӀаби. Дица хӀакълъунго гьел рагӀаби рикӀкӀуна Расулида гьарурал ругилан абун. Щайгурелъул нилъее Расулги Шахтамановги церего нилъеца ратӀалъарал рукӀаниги, нилъеда ракӀазулъ гьел кидаго рукӀизе руго. Нужееги баркала буго жакъа нижехъе рачӀаралъухъ, нижецаги бажарараб гьабила Дагъистаналъул магӀарулазда бихьизе ва рагӀизабизе. Жакъа дие бокьун буго, Расулил гӀезегӀан кучӀдулги лъала, лъалеб бугониги, Расулил гьаб тӀехьги кодоб босун, дие бокьун буго Расулил цо дагьал хъвай-хъвагӀаязул цӀализе. Жиндир заманалъ Расулица хунжурода тӀад хъвазе рукӀизе гьадинал рагӀаби хъван ругоан. Дуда данде кколев чи киса гьев вукӀаниги, мунго гӀадав чи вукӀин, дуда гьев кӀочон тогеян. Цоги бугани, дуего бокьулареб чиясе гьабичӀони, гьечӀо щибниги гӀилла дун къватӀибе бахъизе. Бакалазда тӀад хъвалеб рагӀаби руго гьасул гьадинал. Дида жаниб кинниги дур чохьониб рекъани, гьекъезе бегьулареб тӀагӀам гуро гьаб бугеб. Мун ватила, дун бугин дуца гьекъолеб абун. Дица дурго гӀакълу лъай гьекъолеблъи лъачӀого. Мунги дунго гӀадинаб цӀураб шишайин, гьалмагъ, нилъ цоцаца рохъула, нилъ цоцаца рехула. Цоги бокьилан халат гьабичӀого заназда хъвазе гьес хъварал рагӀаби. Дир борхараб квер буго хабада чӀвараб зани. Хал гьабе, дица гьениб щибго цадахъ босичӀо. Дица чанги мерхьана магӀарда хъахӀаб гӀазу. Гьанже зунуда тӀаде, зунуда хьараб хӀанчӀаз хирщулеб буго. Дица чанги ретӀана гӀурабазда гьал хурдул. Гьанже дур хабада тӀад буртӀаз кваналеб буго. Дир рекӀелъ, нижер хъизаналъулго рекӀелъ кӀудияб бакӀ ккурав чи вуго Расул. Щай абуни, дир мунагьал чурав имгӀал, гӀемерисезда лъалев ГӀабдулвахӀид ГӀусмановгун, цоги нижерго имгӀал, мунагьал чурав Шагьу ГӀабдурахӀмановгун кӀудияб гьудуллъиялда вукӀана Расул. Гьезул кӀиязулго кучӀдузухъ гӀенеккизе вахъун тӀамун чӀараги чанго нухалъ вачӀарав вукӀана Расул. Гьезул кумекалдалъун буго ургъараб Дагъистаналъул гимн, киназдаго рагӀараб, нилъеца кӀодо гьабун ахӀулеб гимналъе макъам ургъарал, рагӀаби ургъарал, цадахъ лъун гьеб ахӀарал, гьелъие байбихьи лъурал Расулги ЧӀарадисеги рукӀиналъги кӀудияб чӀухӀи букӀуна рекӀелъ. Мунагьал чураги киналго хварасул, гьудуллъун цӀун ратайги гьел, я Аллагь, нижер киндаго Расул хирияв вукӀарав вуго, вукӀизеги вуго. Нилъ цохӀо Дагъистаналда гуреб, чанго батӀияб къватӀисеб хӀукуматалда гьитӀинабго Дагъистан рагӀзабурав Расулил мунагьал чураги, я Аллагь. Гьесул наслаби гӀеги гьесда релълъарал. Дагъистанизе киназего гьарула рохел, рагъ-кьал лъугӀараб парахатаб гӀумру. Гьаб кечӀ буго Расул ХӀамзат. Дир кечӀ дуда гьарула, дир херлъиялъе хъали, рокъов гьечӀилан абун, абе гьеб къулалда, абе гьелда жеги дилъ бахӀараб гӀишкъу бугин, тӀасаги дие кӀвар гьечӀин, чӀумалги хӀажат гьечӀин, абе дун цо ясалгун, расавиялдаги рекӀун, Каспидай карачелалъ кеп гӀорхъалда вихьанин, абе Чиркейгесалъул магӀараде тӀаде вахун, хадур гӀолохъабиги гъоларого хутӀанин. Гьай, вай, дали, дай, ли, дай, гъоларого хутӀанин. БетӀер дир чваралъиги чорхо чӀололъи бугин, чӀорги дир газар гъудул, гор ватӀу щолеб бугин аби гьеб гьоболалда, дунги дир асаралги пенсиялде ун гьечӀин, доминал хӀалев гьечӀин аби гьеб гьоболалда, жеги хеккул мех бугин, хагӀдей дида лъаларин абурабги рагӀулин, гьединан бегьичӀони унтун вугинан абун, абе дов хванин абун, херлъун вугин абуге. Гьай, вай, дали, дай, ли, дай, херлъун вугин абуге. МухӀаммад Расул, дида лъала гьаб Хасавюрталда библиотека рагьулас мехалъ, дуе гӀорхъодигун Хасавюрталъул дуца дандчӀвай гьабуна Расул ХӀамзатовасда. Ва гьесие гьадаб ракӀалда бугищ къарши? Дуца гьебги монументально организовать гьабуна, гьеб бахъулев чи дунги вукӀана, гьединаб жо гьабулев чи. Гьанже бокьилан цо кӀиго рагӀи гьабун, цо кӀиго кечӀ рикӀкӀин. Расул вуго дуниялалъулги, тӀолго халкъалъулги ракӀазулъ, мацӀазулъ цӀар хутӀарав инсан, гьев вуго жиндир цӀаралда рекъараб вакилин абураб гьеб калималъе мустахӀикъав чи, Расулил букӀинчӀо гӀорхъи Европаялда, Азиялда, дуниялда кивго щвананиги, гьесие киналго каваби рагьар рукӀана. Расул вукӀана кӀудиял улкаялъул къиралзабацаги, кӀудиял цойги батӀи-батӀиял низамалъул, инкъилабалъул батӀи-батӀиял церехъабацаги цого къайдалъ къабул гьавулев чи. Расул вукӀана гӀадамазул рекӀелъе гьикъичӀого жанив вачӀунев чи. Гьелъ Расулица абуна: «Дун гьаб векалъул хӀикмат вукӀина, хӀалихьалъиялде данде вагъулев, хӀайранал кучӀдул картаялда тӀад магӀаруласги тела чӀинкӀиллъи». Гьеб хӀакъикъаталда гьел рагӀаби жакъа гьев хун хадуги хӀалтӀулев вуго дуниялалъе. ХӀакъикъаталдаги гьел рагӀаби гьесул гӀезегӀан кӀвар бугелъун, щивасул рекӀеда хъинтӀулелъун хутӀана. Зобал гьалаглъунищ, гьава гӀантлъунищ, гӀаздалъ буго июль ава росабалъ, саналищ мехтарал мехи шуразул, гьеле гьараб цӀадулъ сорараб тайга, хӀалхьи гьечӀел рохьал Дагъистаналъул. Дица дир ракӀ цула накӀкӀи гъотӀода, накӀкӀи гъветӀи, накӀкӀи гъветӀи, даим гӀурччинаб, гӀажизлъараб рокьи кье дуца дару, дуниял гӀасилъунищ, гӀалам хъачӀлъунищ, биххулеб минакъи, щущалеб къатӀ, рагӀи учузлъунищ, чи манатлъунищ, чвахулел иххаца гьунеб гьунар яхӀ. Ракарал кораца керен бокьараб Кавказ, кверал чӀвала дур кьурда, кьураби, кьураби, даим кьуруларел, кьватӀулеб гӀакълу кье дуца дару. Аллагь, гьал гӀадамал гьарулилан дур, гьанже ракӀ бухӀунищ бугеб, дуе как бачӀаго ккарал гъалатӀахъ, чагӀазе кьун бугеб кьогӀаб Чернобыль. Расул вукӀана, Расул вуго, Расул вукӀин вуго абадиялъ гӀасрабаца. Дица магӀарулал ахӀула гьесул кочӀол дуниялалде, гьесул адабияталъул, маданияталъул кавудухъан жанир лъуне, гордухъан къватӀире балагьизе, дуниялалъул цинги жаниб магӀарулъиги бугин, нилъер ракьги бугин, нилъер умумулги ругин, нилъер тарихги бугин абун церехун ине, нух битӀаги церехун унезе. Хириял магӀарулал, гьав чи вуго Чаран, ГьоцӀалъа. МугӀрултун авлахъазде рахъунел магӀарулал, магӀарул яхӀги махӀги гьарула цадахъ бусе, магӀарул тӀаму-тӀагъур гьарула цадахъ бусе, магӀарул ханжарачел борчараб цадахъ бусе, цадахъ бусе кӀочонге, МагӀарул мацӀги цӀарги цадахъ босе кӀочонге, магӀарул гӀадат-гӀамал цадахъ босе кӀочонге, кӀикӀараб кини гьулак цадахъ баче кӀочонге, чода тӀад чӀили лъезе. МугӀрул тун авлахъазде рахъунел магӀарулал, мегӀер кванараб гӀиял хасаб тӀагӀам букӀуна, магӀарухъ инсугъасда хасаб хинлъи букӀуна, магӀарул кочӀолгъасда батӀияб кеп букӀуна. Кинабго цадахъ босе, магӀарулъи кӀочонге, магӀарухъан араб лъар ралъдалъ гӀадин тӀагӀунге, мунго тӀаде къулараб тӀокӀараб ицц кӀочонге, умумузул хабада хурдузул сас кӀочонге. МугӀрул тун авлахъазде рахъунел магӀарулал, мискинлъи квер босун те, кидаго кӀочон тоге, кӀочон тани ракьалда дур букӀараб мискинлъи, бесдаллъизе вуго мун, кигӀан рес бугониги. Цадахъ росе магӀарухъ, магьа раччараб гӀаршал, гӀамал кӀодолъарабго, кӀичӀ-кӀичӀун рехи цере. Гьарула цадахъ босе, гьарула кӀочон тоге, кӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дир халкъалъул, кӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дир халкъалъул. МухӀаммад, дуца абуна, Расул ХӀамзатовасе дур кӀиго кечӀ бокьан. Гьелда гьоркьоса цо кечӀ рикӀкӀинзе яги цо кӀиго-лъабго куплет рес бугеб? Рес буго, рес буго. Гьеб букӀана, доб кечӀ букӀана гьадинаб, гьабсагӀат дица жигар бахъила кӀехе цӀализе. Дица макьу тана рокьуе гӀоло, рокьи жеги течӀо макьие гӀоло, гӀумру дица кьола халкъалъе гӀоло, хирияб бокьулеб ракьалъе гӀоло. Гьанжеги цоги, МухӀаммад, абу ахираб заманалда Расулгун дур букӀараб щиб жо, цо ос дуда рикӀкӀараб кочӀол куплеталги гьебги бокьилан абизе. Ну, гъос дуда лъалаха хъвана, гьеб диего чӀухӀдаризе бицун, реццалъе бицунеб рагӀи гуро. Ну, гьеб букӀараб жо буго. БукӀараб жо буго, гьеб киназдаго лъала, гьеб хъвараб буго, гьеб букӀараб буго. Дида лъала цо-цо, дагьаб цебе цо передача букӀана цо шагӀирасул. Гьанже гьесул хӀакъалъулъ гьев чияс хъван бугьана ункъо мухъ, автограф, тӀехьал. Гьеб тӀехьалъул абун буго 10 куплет. Гьединал самодеятельный авторалги руго, Расулил цӀаралдаса жидего кучӀдул хъвалел. Дица гьеб абичӀо, гьелъул Расулил квералъ хъвараб гьелъул рукописги дихъе буго, цогидазухъеги буго, гьеб лъала. Азарго баркала, Насруллаев, дуй, дуй гӀадин налъулав лъикӀго гьечӀо дун. Гьедин хъванаха гьес, гьеб рагӀиялъе дун мустахӀикъав ватани, вугониги гьечӀониги гьес гьеб хъвана, гьеб букӀина гьелдаса кӀудияб шапакъатги, гьелдаса кӀудияб реццги щиха букӀунеб. Целая поэма. Целая поэма. Гьанже, МухӀаммад, аб ахирал заманалда вовгун чанги бакӀаде мун щвана, школазда вукӀана, чанги гъосул цӀар лъураб школалде щвана мун. Цо кӀиго рагӀи гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьана. Ну, кӀигоги лъабгоги абизе бегьула, мун гьечӀеб бакӀги гъоба бугьинчӀо, нилъ цадахъ рукӀана, гьев мун чӀагоян нугӀги вуго, чӀагоян нугӀ гьечӀониги дур камералда бахъарабщин жо хутӀун буго, Доб мехалъги абулаан Расулица, МухӀаммад кив вугев ЧӀанкӀалаевги ахӀизе кколин, нилъ щиб букӀаниги кӀвар бугеб ишалда унеб мехалъ, гьеб дуеги диегоги гьабулеб рецц-бакъ гуро, букӀараб жо буго, гьес ахӀулаан мун. Гьев ахӀулаан дуда лъала мунагьал МахӀмудгун цадахъ, мунагьал чурай ПатӀиматил хабатӀе унеб мехалъги ахӀулаан. Хасавюрталда тӀоцебе республикаялда жуго чӀаго досул цӀар кьураб библиотекаялде унеб мехалъги мун цадахъ вукӀана. Дуда лъала ахирисеб авар театралдаги мун аскӀов вукӀарав, нилъ цадахъ рукӀарал. Гьединал лъугьа-бахъинал гӀемер руго, хасго гъо ПатӀиматихъ унеб мехалъ ве, хабатӀе МахӀмудги вачун, мунги вачун, нилъ цадахъ унеб мехалъ гъос абулаан, МахӀмудги нилъ гьоре ине кколин, жакъа гьаб хирив къоги бугин, къулуги бахъизе, дошиб гьабизе. Гьединаб мехалъги Буйнакскиялдаги нилъ ине щвезе бакӀ хутӀичӀо мунгун цадахъ. Мун гьечӀогоги ккана мех-мехалда цо-цо ЧӀикӀаве щвана, гьанже цоги бакӀазда щвана, гӀемераб бакӀазда щвана. Ну, кидаго мунги вукӀана цадахъ, кире нилъ аниги, ахӀаращинал бертабалъги, ахӀаращинаб рохалил данделъабазулъги ине кколаанха, бигьа бугьинчӀо гъосие, бигьа букӀинчӀониги гъов къуркьулев вукӀинчӀо, гъосул букӀана хасият, къуркьечӀеб хасият букӀана, кигӀан унтаниги унтуги мутӀигӀлъулароан. Гьанже дуда лъала доба нилъер госпитальда бугеб мехалъги букӀун букӀараб хабарги, гьуина хабарги, гьудулзаби гьечӀого гъовги балда гьудулзаби ракӀарун рачӀунаан, жалго рачӀунаан, гъол рачӀараб мехалъ гъосие кӀудияб асарги букӀунаан, бищун лъикӀал даруялдасаги цӀикӀкӀараб кумек гьелъ гьабулин абул. Расули вацас гьадинаб кумек гьабунаха, МухӀаммад, гьанже дуе баркала. Киназдаго бичӀчӀулеб гьечӀо, цо-цо ва билгӀаксилда, гъо бокьуларев чиги гӀезегӀан ратана. Ну, гьезул щай, гьел кидаго рукӀуна, гьел рукӀуна. Гьеб жахӀда хӀусуд нилъер букӀуна. Баркала дуе интервьюялъухъ. Гьанже интервью лъугӀелиде бокьилан, МухӀаммад, цо Расулил цо кечӀги цӀалуни. Так, гьаб кечӀ буго, МухӀаммад, гъосие жиндиегоги цӀакъго бокьулаан. Ну, дида досда гӀадин цӀализе бажариларо, бажараб куцалъ цӀалила дица. Гьаб векалъул тарих, хадуб магӀарухъ, Хунзахъги ЦӀадаги цӀалулеб мехалъ, дир цӀар киб букӀинеб, чӀваралъ-хваралъищ, я хабар лъачӀого тӀагӀаразулъищ? Я чӀваразулъ гуро, я хваралъ гуро, я хабар лъачӀого тӀагӀаралъ гуро. Ханжарги тӀагъурги магӀидаги бан, мун бихьула дида даим чӀагоялъ, доб Петербургалда пача сорораб, гьундухъ бусабазда шагьал тӀуркӀараб, магӀарулас жакъа жиндирго тӀохда тӀагърокьаги бахъун цӀала хъулия. МухӀаммад, баркала, сахлъи кьеги дуе интервьюялъухъ. Сахлъи! Сахлъи.